Mäin Numm ass Steve Mages, sinn den Direkter vum Institut National de Formation de Secours am CGDIS an am Projet Interred war mir fir de Volet vun der Formatioun am Lead. Beim Projet Interred ass et eigentlech drëm gaangen, datt d'Bierger an der Groussregioun déi selwecht Äntwert solle kréien oder Rettung solle kréien, well Katastrophe keng Grenze kennen. An deem Stil war et eigentlech an där Hinsicht wichteg, datt mer zesumme geschafft hunn an der Groussregioun mat all deenen aneren Pompjeescorpsen, Organisatiounen, fir um Niveau vun der Formatioun verschidde Saachen ze optimiséieren an nei Kompetenzen derbäi ze kréien. Obwuel datt mer eigentlech am Alldag och scho mat eise Kolleegen iwwert d'Grenzen eraus zesummeschaffen, war de Projet Interreg awer deen, wou mer eis vill méi konkret un Ziler zesummegeschafft hunn, ënner anerem, wéi mer zum Beispill och hei hannendru gesinn, konnte mer eng Simulatiounsambulanz zesummen uschafen, déi mobil ass, also doduerjer ka se natierlech dann och iwwert d'Grenzen eraus agesat ginn, soudass deen Outil, dee mer duerch de Kofinanzement vum Interreg konnte kafen, eigentlech elo der Groussregioun an och domadder dann direkt de Bierger vun der Groussregioun zegutt kënnt. Konkret ass eigentlech esou, dass wa mir besser a méi performant opgestallt sinn, wa mir Outile hunn, déi de modernsten Technologië wéi eben och hei hannendrun déi Simulatiounsambulanz Rechnung droen, da kënnen mir natierlech eist Personal, ob et fräiwëlleg oder haaptberufflech ass, ideal ausbilden. Si kréien nei Kompetenzen an dat kënnt natierlech all Bierger an der Groussregioun zegutt. Muss een eigentlech och soen, dass an der Tëschzäit et och jo esou ass, dass mer deelweis am, an der noer Grenzregioun gëtt et keng Grenze méi. Lëtzebuerg intervenéiert an enger éischter Well op franséischen Territoire an ëmgedréit kommen eis franséisch Kollege bei eis. Dat gëtt et och an der däitscher Säit. Dat heescht, fir eis an de Rettungsdingschter gëtt et keng Grenze méi. Et ass een Europa.